Jorani news naitongnai khapangni takhuk tei bukhuk song norokni tini phung kwchang jorao haino hai lamsogo Jorani news o, tamoni himala, Tripura o omo haino tungphla laijak, Tripura o omo haino seleng laijak, omono twino tini, phung kwchang jorao no hani bubagra hekaba Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Manikya, Facebook, haikha Facebook ni page o, Twitter rogo haino hai post khaikha. Aro omo haino swijak, norok ani screen bo nukkhana. Tamoni himala gonotontro, democracy o, public rokno neta chongo, neta no public rokno montri haikaba achuk thaio swnamo. Aboni bagwi public rokno bo responsibility. Abono, aboni yagulo, Tripura hasteo, Tripura ni CM Manik Saha ni phutula soklaimani, phutula rok lathi rwlaimani, selengjagwi kha dumani haikaba, movement protest khaimani ang bo nukha, phiyaba ani family o, ani raj poribar o, ani niyungma o, Doctor Manik Saha ang bai malai phaikha, ani family no bo hamjago, oboni bagwi ano bo respect rwo, sorman rwo hwnwi sapaikha. Aboni bagwi tabuk, Manik Saha, hekaba Doctor Professor Manik Saha, Tripura ni CM ni mungwi, tei phutula ta soklaisidi, hekaba man sorman sara, hekaba selema singcha kha dumung rok ta phunukchidi hwnwi bubagra, tini phung kwchang jorao no tini, Facebook ni page o post khaikha, hekha Facebook o post khaimani norok bo screen o nukkhana. Obono karwi bo, Tiprasa lukurokno haikaba Tiprasa, Tipra Motha himnai joto Tiprasa rokni warrior rokno kaisa message rikha bubagra last o. Bo oro ma hinwi no saka, chwng chini naharmung hwnkha Greater Tripura Land si, chwng buino hamya khainani, buini phutla soknani, potripot ayang digi bisi nojor riyaui, Greater Tripura Land bahai khe manai thinango Tiprasani constitutional solution, bahai khe manai ayang phasing se chwng nojor rina nango, haikhaba ayang phasing se naharna nango hwnwi hani bubagra omo hai khlaiwi message rikha. Norok bo screen o nukkhana, omo haino haino hai, Tripura hasteni bisingo tai kaisa kothoma, obo hwnkhe, Kila Bagma constituency ni under o, ADC ni under o tongmani, 400 bosor hai khe aboisa swkang, Tiprasa rok huk khlai chai tongmani, jaga thai khlai chai tongmani, phol phokra, mikhwtwng, thaikwtwng jotono a jagao musurok mwrwgwi wngya wngya hwnphano 250, 300 kani hai, hai khe bo 40 hectare, omo hai kaisa thai jaga, rayo lukuni jaga hwnwi swnamwi tonglaimani, dokhol khai tonglaimani project, abono twiwi lukuni borok rok bo haino, project swnamwi, ban khulaimani, kuai rok kailaimani, potripot a jagao, segun buphang rok kailai, omo hai khe o, prai sara 300 hai kani no naikolwi tongmani. Phiyaba, 2020 hai khe ba, 2020 ni simi twi o samungo, project no samung khai tongmani yagulo, wngya wngya hwnphano 2020 o no kebengmung phaikha o rayo lukuni ha no twiwi, Somor Das mungwi, Police Somor Das mungwi boni sohojogita bai boni phan bai, buini thani o kisaswk bisingtwi namani mari amo hai bo boni phan bai khai a jaga o, bairani borok hai khe ba Muslim family rokno damani a jaga o rayo luku o, je borokni jaga o aphuru seven poribar damani aboni yagulo, 21 o hwnkhe rayo lukuni borok rok protest khainani chengkha, tamoni hwnba rayo lukuni thani o aro je jaga tongnai borok, borokni thani o jotoni thani o no document tongo, hai khe ba pata yapha tongo, 2018 no borok pata manjak. O pata manjak kagoj tongmani bagwino kiriya khaiwi protest khaikha. Aboni swkang bo haino a jagao protest khailai bulaima rok, kisa misa dagar chopha wnglaima rok bo haino nukha. 2020 o phaimani yagulo 21 o hwnkha khe borok kok banglainani chengkha, 21 no kok banglaikha hwnkha khe no borok chini borok rok haya khe ba aro je rayo luku je jaga soi soi nophang agini simi khai tongnai, ulta borokno case rwui potripot wnglaikha, case rwui a jaga court rogo laisuna nangkha, potripot wngna nangkha, yang borok hwnkha private ukil, yang rayo luku rok hwnkha khe sorkarni ukil khlai borok fight khailaimani yagulo, fight khaimani yagulo no rai wngkha, abo rayo lukuni no jaga, a jaga o illegal khlai je phainai rok, a jaga o borokni kunu thai kwrwi, hai khe ba jaga kwrwi hino ukil rok hai ba court rok rai rimani yagulo no rayo luku rok abo prai 300 hai kani abo hai hai kiphilwi manphikha. Obono twiwi rayo lukuni borok rok hai khe ba Korno Bijoy Jamatia tamo sakha, norok bo khwnai naidi, bo srai srai oboni kothoma rokno sai khwna rikha, norok bo tabo khwnai naidi boni kok bo tamo. Lukuni jaga no twiwi Muslim seven poribar nok swbaijak kha, dorja bai bukhukjak kha, obo kwbwi kothoma bomo hai, aro tamo wngkha, bomo hai wngkha, kisa sai khwna. Gotona khe o jaga bo rayo khama luku 400 theke 450 bosor purbo theke no aro age para khawi ni jibon japon bas khai phailai tongmani. Bosor bosor para khailai phaiwi twi ni kisa songkot ni karone pub dige, rasta ni pub dige prai 50 theke 60 meter ni bebodan pub dige ni o para ma khailai phailai ha. Hwnkhe o jaga no rayo khama luku songno phosol pholon khai age huk khai musuk misi mwrwgwi bono traditional system hisabe thaipung thaichuk rok bo tongo age. Aroni no luku borok rok miya rok phai chawi wa rok nai bebosa, aroni no wa rok tangwi bibinno nok khaiwi toma khaiwi khaino age jibon japon khai phaimani hinkhe bongso porampora no bono chwng traditional system hisabe chwng bono chini daikong bolong hi riwi bono narwk tongmani jaga. Boni poschimni side o khe age 400-500 bosorni purbe bono aro Yachorai Kherphang hi tabok Tepania par theke suru khai chini je project simna jora tei age Yachorai Kherphang Goria puja rok kaiwi o jaga o tabok borsuk mando buphang rok age misi tamani kherphang ni nokhla misi tamani borsuk mando buphang rok tabok 10-15 jona kwbaksa kwbak sokbai maya khe buphang kotorma kotorma tabuk sriti tongkho aphuruni. Hwnkhe o jaga no chwng rayo khama luku 150 theke 200 poribar bono chwng bongso porompora no chwng huk khai chalai phaimani jaga bono bolongno ri narwk tongmani, bono gocharon bhumi hisabe chwng musuk mwrwkjaknai jaga hi chwng narwgwi aroni tei bibinno phosol pholon khai chwng jibon japon khai phaimani jaga bo. Bono chwng 2006 Act Rule and Guideline Forest Right Act wngmani je boni onusare chini community patta chwng bono manha. Puila puila o chwng bono patta khai ni khe bektigoto nalaiya ni khe ni luku kotorma ba khaithokya, hinkhe guideline procedure ni kisuta boni obab wng tongmani darai doi khaimani ang tongha. 2006-7 no jokhon bono chalu khairw phano chwng bono onek chinta dhara khaiwi luku thasano tongnai chwng je phosol thaisa manba a masa manba chwng bono bagwi ni chalainai keno pharlaiya hino chwng luku o hano thusa khe tongrwlainai hino. Je chini tak o jaga o 300 theke 750 kani total duita plot no twiwi ni chwng o jaga no dokhol khaiwi chwng patta 10ta sub committee toiri khaiwi 150 theke 200 family no chwng 10ta sub committee khai bono forest right omo Act rule guideline onusar le omoni je boi omo Forest Right Act 2006 ni rule guideline omo bono chwng patta khai patta manha. Bole omo patta kagoj chini pura omo chwngno patta chwng mamani kagoj le o jaga o 10ta copy ni pura no. Hwnkhe o patta no chwng mawi twma khaikha bono 2018 o jokhon chwng patta manha hwnkhe no 2019 o prothom dike ni chwng bono Mukhyamantri project hi kaisa oro jaga 2 koti 65 lokho taka je project khaiwi o jaga o kuwai, anaroso, amra, thaiplo, thaipung, thaichuk, goyang, bibinno phosol dragon rok sasi chwng khaini prai plant najak hwnkhe ban bo kotorma kotorma khuro laiwi moiso chas chwng aro jaga khaiwi chini luku samung bosorni puja parbon khaiphuru khe aroni ano tisawi jotono a bai kheno chwng luku samung charwlai tongmani jaga. O jaga borok 2020 o phaiwi borok Musulman rok phaiwi dokhol khai phailaha hwnkhe, dokhol khai phailaha hwnkhe chwng loge loge police no janai laha. Police bono thik mote action khailiya, police bektigoto, police ni bumung khe SI, Sub Inspector Somar Das Singh bo Musulman rok bai bisingo gap chawi twma twma bo borokno kumontro khaiwi borokno or jaga pha rola hwnkhe ulta chwngno si case phwnangwi chwng si mamla ma kalai phisi. Ani nije si 15 theke 20 khan moto case masa khana. Tei luku borok to kwbangma masa bai hano. Aswk jati mamla khailai ma phaikha khe o bisingo borok twma teibo sorojontro khai phikha. Jokhon o jaga bokhon borok project bising phai haphai kheno chwng forest department bo sala, SDM no bo sajak, police department bo sala, o somoi o prosason rok besi naikani thik mote nailiya hwnkhe ba last muhurte civil court o borok case khai rwlaha. Borok no case khai hwnkhe Forest Right Act 2000 rule amo 6 ni je rule guideline o rwjak tongo. Jonojati rokni bagwi kaisa si traditional forest no patta manai tei baki rok maya hin swijak. Hwnkhe mawani hwnkhe borok bongso tin purush 1920 Khristabde theke nini tabok 2023 bisingo 99 bosor borok bo tribal rok jonojati rok hai kheno bonobasi khaiwi thaipung thaisu kai tongma khe borok juggo wngnai others traditional forest hin hwnmani. O jaga o Musulman rokni je priority o borokni rojak ya. Hwnkhe Musulman rok bo Tripura rajyo o phaima to tabuk se Bangladesh ni phai haphaio. Hwnkhe borok to oro Tripura ni borok ya. Age prothom si chini Tripura rajyo to yang Bongobosagar, yang bo Cooch Behar, yang bo uttor dike Chin Porbot, yang purbo bo haini Arakan, yang Thailand, yang Burma, pura chini age Tripura bising tongmani borok Mughal Pathan ni phaiwi Bangladesh dokhol khai phailaha, Dhaka dokhol khai phailaha, Kumila dokhol khai phailaha. Khaima bising se ta Tripura bising hasungwi ADC area bisingo pura tabok dokhol reserve bisingo hasung phai tongo. Tabok chini project bisingo bo haphai laha khe tabok chwng o jaga o tabok chwng lorai chole laha. Chini luku borok project samung khaiyani thang laha hwnkhe o somoio belai khe police prosason no guide rok rok si ma khaisi prothom je 2020 o borok phai haphai khe emon babe borok bai lorai mankha. Tei waisa wngphikha chini luku borok hai hai ni ar jaga project o samung khaini thang phuru borok pura puri ni borok ar jaga M achogwi chini luku borok no attack khai laha. Boni pore police rokni gari bo hor laha, petrol rogwi her laha. O police rokni gari hor nai no chwng siniwi tongo, chwng bwskango ta court o saki rok phor khe saki rwnai Abid Mia, tei khoroksa wngkha Abid Mia ni bupha bumung khe Mojid Mia, tei borok khe Amir, Rakesh Mia, boni bupha bumung khe Amir Hussain, Kabil Mia, boni pore amo Kaisa Mia, boni bupha bumung khe Reswa Mia, boni pore Manna Mia, Manna Mia bupha bumung khe Amir Hussain, boni pore Alamgir Hussain, Alamgir bupha khe Tajer Islam. Borok o gari no hor rogwi borokni tabok case kwlaijak wngha. Borokno tabok 18 jona waisa bai court o case oi, civil court o, amo CJM court o case oi, tabok borok 15 din por por hajira roi ma tongha jabin bel khe. Borokno chwng yakaya. Chini je o project o chwng tabok success khai eviction khaibai pai chwng oro jaga phosol phorong khai nok khai tong phano borokno chwng jail o dasoi rwnai yakaya. Borokno jekhon court September maso court je right rokha, omo jonojati rokni borokni patta maja bongso parampora borokni sompot hin phunukgo borok hwnwi court song rai roi rokha, ule court song rai romani oro jagao poriskar swijak tongo court ni rai rojago. Without any relief, kuno relief function romaya, borok bonobasi odhikar omo jonojati rok borok bongso parampora oro jagani borokni jibon jabika khai phai phosol utpadon khai phai hi. Borokni aino borok no manai, borokni sompot borok manai hi court thik mote rai rolaha. O jagao mamla wnglaimani kheno chini kheno 4/12 khotiyan, plot number khe 3094, 30 30 duita plot chini patta wng paibaijak. Borok mamla khaimani khe 4/2 khotiyan. O bo bai si mamla khaile hwnkhe chini plot number sompoti bai borokni khotiyan number to alka. Hwnkhe je jagao 4/2 khotiyan plot o jaga rutuk naileng thung, o chini 4/12 khotiyan plot jagao borok o sompoti no borok manya. Hwnkhe court bo haino pura document pura check khaiwi naiwi ni borok saki somonto forest right committee porjonto borok district forest right committee song nahoi pura no swngwi ni borok chini document no check khai naiwi bono court song rai rwna ha without any relief, borokno kuno relief function romaya hino. Court aste khan court case tongmani aste khan chwng thung jitilaha. Court chwngno rai roi rw phijak. Prothom je running charta je case wngmani bo nirokni phosol traditional agini hai khe nirok phosol pholon khai tongmano. o jaga kuno bada bigno ma khaiya hi borok sairjak, kintu borok manaya. Chwng bai sob somoi walaiyani, bulaiyani, toklaiyani, bo hai khe sob somoi borok atongko tong. Hinkhe chwng to law and order yago naiya, chwng ain yago naiya, chwng prosasono no chwng janai tongo, bole omo hai wng tongo hi. Chwng yago ain na langkhe to kobe borok bai bina chalaimano, kintu chwng yago ain naiya. Tabuk prosason bai no chwng law and order maidhyome no chwng khaidi chwng dagwi tongo. Prosason court ni nirdesh onusare, civil court ni je judgment right rwmani, civil court ni je nirdesh, law and order maidhyome ni tini DM, DFO, SP borok achogwi omono tinbar borok forest department notice rwjak, tinbar je notice rwmani o kagoj ulai o document oro bo tongo. Borokno je bachai thang hi notice rwmani kagoj rok ulai sat jonano je notice rwjak, pura ulai document bo tongo. Boni pore tinbar bosor kaisa o tinbar je notice rwmani poro borok bachai thangya, boni pore borok official babe thangwi borok nijesso SDM, SDFO thangwi bachai thanglai sidi hin saijak. Tobo borok bachai thangya. Boni pore 48 ghonta bo rojak, aphuru bo thangya, boni pore 24 ghonta rojak, aphuru bo thangya. Main kheno court ni aino maniya, court ni nirdesh no maniya, Bharat Songbidan maniya khe bo, bono deshdrohi hwno. Hinkhe kok kheno o phaio. Chini Tripura rajyo, chini ha, chini achaima ha jagao Bangladesh ni Musolman rok phaiwi chini ADC area bisingo je patta area jagao illegal occupied khai phaimani bo se sobse chaya. Haini bangwi tini Tripura sorkar, nini DM saheb, nini SP, nini DFO, nini SDM, nini SDPO, joto SDFO, police department, TSR bahini, je CRPF bahini borok tini omono legal babe ni borok ain ni maidhyome civil court ni nirdesh, judge ni je nirdesh, je law and order maidhyome borokno eviction khuru khai borokno bacha sidi hwnwi borokno somoi rwjak bachaya bisingtwi borokno nok ruksawi borok roijak laha. Tabok o sat poribar no je notice oi bachadi hwnmani bising nirbachoni bisingo chwngno prosason wngha nirok bisingo ta halaigra khodi hi. Chwng haliya, mas kainwi kaitham gap rwlai tongla hwnkhe ba biyang Rohingya Musolman phaiwi tabok je toklaiwi Kurukhetro juddo khlaimani jaga thai, o jagao tabok chini project area bisingo tei 10 poribar Rohingya Musolman phai haphaijak. Bono bo Sorkar Bahadur ni thani chwng abedon tongnai, Forest Department thani bo abedon tongnai, DM saheb, SP, DFO thani bo chwng, PCCF, Principal Chief Conservator Forest ni thani bo chwng pura abedon tongnai, jate o Rohingya songno oroni uchched khai rwlangthwng. Sudu o jaga ya jaga jaga no Assam ni theke je Rohingya guri Assam rige haimani Assam ni je bukhlai rojaknai rok Tripura rajyo bisingo kwbangma Rohingya phai haphaijak. Tabok ADC area bisingo chini je reserve area jaga tongwi tak bising bising hasungwi jaga jaga no tabok nok thai tangwi illegal occupied khai suru wng tongha. Omo chwng daiti daiti ni sorkar ni thani o chwng janai thai wng tongha. Sorkar Bahadur borok bo haino omono illegal occupied khai tongphainai ADC area bisingo je Khasland, reserve forest bisingo je tongphainai no immediately borokno eviction khe uchched khai phirok rwi hobani wngthai borokni thani bo abedon. Mul chwng tabok jotto jonojati je ADC area bisingo tongnai nirok jotto sojak mangnai, nirokni je sompot, nirokni je khaido, nirokni je chajak thai, nungjak thai, chajak thai je nungjak thaino borok sompurno buk dokhol khai tongpailaha haini bangwi chwng omono chwng jottono sohojogita ma rwlaisinai. ADC area chini koyek bosor wngha, 1980, 82, 84 je Sixth Schedule mamani pore bo oro jaga virus kwbangma hawi omo upgradation khaijakliya, monthon ma khaithai wngha, mobile bo haini virus kwbangma haphurkhe hanging wngo, ADC bo haini hanging obostha wng tongha, omono upgraded ma khainai. Phatarni borok phai haphaijak oro jagao prai Bangladesh ni Muslim rok, jemon ei amo Rohingya rok ADC bising hajak wng tongha bono Tripura sorkar, Bharat sorkar bono cherwi naiwi bukhlai rohormani wngthwng. O Musolman rok sudu Kumila hundi Bangladesh o Hindu Sonatonik rokno torture khai bukhre tokre khei nok jaga sarerwi rohoi. Drum drum jaga yakai ma phai Tripura rajyo o 2 gonda, 1 gonda jaga o kosto mosto borok asroi mana phaina pranni boye. Sudu paiya borokno haikhe torture khaimani bedei Musolman kwbangma Tripura bising ha phaiwi tabok chini ADC area bising chini Tripura rajyo chini achaima jonmobhumi bising phai borok ha dokhol phai sailaiwi chwng bai court mamla cholai tong phaio. Haini bang borokno hwno eviction khaimani oro jaga nok ruk samani khub Sorkar Bahadurno dhonyobad. SP saheb no dhonyobad, SDPO no dhonyobad, SDM no dhonyobad, DM saheb, DFO, SDFO, jotto police prosason, CRPF to tono prosason no dhonyobad rw swagotom janaio. Omorokno daityo daityo no teibo tei waisa karbai khaiphibwi rubber kaijak rok tongkhe tei kisa bono raphai poriskar khe chwngno chini Rayokhama luku 150 theke 200 poribar no o jaga no sompurno bhabe buk chwngno srai srai khe jaga phunuk rwlang sitwng hi chwng sorkar bahan thani abedon department thani, forest department, DM saheb, SP saheb thani chwng abedon khai tongo. Chwng omono emon bhabe chwng luku kaisa kok machangla jodi o oroni Musolman sat poribar no bukhlai rwya hwnkhe chwng Killa to Udaipur rasta no chwng oborod khai chwng orono je bukhlai rwbai ase chwng oroni bachaliya hi chwng oroni rasta oborod khai sinai se chwng siddhanto mana mana jora wngha. Omo chwng chini ha achaimani ha, chini patta ha, chwng 400 theke 450 bosor purbo theke no chwng omono bolong chini traditional chwng phosol pholon khai chini jibon jibika chwng oroni bai surokshit wng phaio. Haini bagwi chini hano chwng yaka maya, chwng omono daiti daiti no tei kisa masa tongkho bukhlai sokbai yakho, bono bo haini Rohingya soho bukhlai sap khaiwi chwngno o jagano poriskar khe sorkar bahadur nirok chwngno jaga buj rwphaijadi hi boroni thani chwng abedon narwkjago. Aswk jatwi sawi chini amo kaisa ya sudu Rayokhama lukuya jaga jaga jotto jonojati jar jar area o reserve forest bai khas land o Bangladesh ni Muslim rok phai haphaiwi jaga dokhol khai tong phaila ha, bono jottono chwng Bharat sorkar ni thani o chwng petition ma rwnai, rajya sorkar se chwng abedon ma khainai. Borok bukhlai hwnkhe sorasori chwng public theke phasi chwng bukhlai yani suru ma khailai sinai, bono joto sojak ma tongnai. Bidesh ni phaiwi Bangladesh ni phai haphai Musulman rok chini jonojati tribal, schedule tribe rokni je khadyo, je chajak thai, borokni je hammari jinis no borok thum pari carry on khaiwi borokni je thangjaknai jibika no borok sompurno buk dokhol khai phaiwi bolong hoite pura bono sompod dongso khaibai buphang waphang tang phaiwi ei Tripura ni prakritik je dusito khai tong phaila ha, haini bagwi Bangladesh je Rohingya je phai ha phainai bono pura puri ni daiti check khaiwi ADC area bisingo je dokhol khai tong phaimano bukhlai rohorwani wnglang thung sorkar bahai thani abedon narwgwi aswk ani je media rok bai je kok salaimung bono aswk mwthakjak, omo chini patta manjak, chini court o rai rwjak, court ni nirdesh baino chini prosason, forest department, SDM, borok police prosason borok jottono court ni nirdesh, civil court ni nirdesh, law and order maidhyome borokno eviction khaila ha, khub kaham babe no khaila ha, omo nangmani jar no, omo hai khe ni ain ni maidhyome no ma khainai. Hinkhe haini bagwi borok eviction khaiwi je chini illegal occupy je Bharat Songbidhan ain no maniya, je ain no jokhon ullongonkari khainai borok deshdrohi rokno tini eviction khai rw phaimani, ucched khaimani bo belai belai khe tini forest department DFO no dhonyobad, SDFO no dhonyobad, SDM, DM, SP, SDPO jottono no dhonyobad janogo. Jai Baba Goria, jai jai Shri Hari Narayan.